Baiklah, video kali ini saya ingin bincangkan tentang bomo sihir kantoi. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Alif Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, video kali ini saya tidak akan bercerita kisah seram, tapi saya ingin berkongsi, berkongsi maklumat dan ingin berbincang dengan anda tentang satu kes yang viral baru-baru ini di media sosial, yaitu tentang seorang bomo sihir yang kantoi telah ditangkap. Kisahnya bermula apabila seorang pengguna Facebook, dia ternampak seperti api kebakaran di sebuah apartmen. Jadi risaulah, apabila satu rumah kita nampak api marak seperti kebakaran, kita pun akan risaulah. Kita takut kebakaran tersebut merebak dan menyebabkan satu apartmen tersebut terbakar. Jadi pemuda tersebut mengambil tindakan dengan menghubungi bomba. Dan apabila bomba memecah masuk rumah tersebut, bukanlah kebakaran, tapi seorang bomo tengah mengadakan ritual, ritual sihir, dan seperti sedang membuat satu pemujaan bakar api di dalam talam, dan ada beberapa barang-barang, barang-barang yang seperti nampak barang-barang sihir dan gambar-gambar mangsa-mangsa yang ingin disihir. Jadi setelah kantoi, bomo tersebut telah ditangkap oleh pihak berkuasa. Dan banyak persoalan yang timbul setelah bomo tersebut ditangkap. Pertama, bomo tersebut adalah orang Melayu Islam, yang berasal daripada negeri Kelantan. Dan bomo tersebut masih muda. Dikatakan kalau ikut kad pengenalannya, dia baru berumur 25 tahun. Dan kalau kita lihat barang-barang yang ada di kawasan mejanya ataupun kawasan rumahnya, kita lihat dia seperti mengamalkan ilmu bomo siam. Oleh kerana Kelantan dan Thailand ni berhampiran dengan Kelantan dan Siam ini berhampiran, kemungkinan pemuda tersebut belajar daripada negara Siam. Dan sedia maklum, sememangnya sihir bomo siam ni memang kuat dan sangat berbahaya. Dan yang pelik, pada umur 25 tahun begitu, dia sudah belajar perkara yang syirik dan pasal bomo ini. Dan menjadi persoalan juga di mana dia belajar ilmu sihir tersebut dan bagaimana dia boleh hidup survive hanya menjadi seorang bomo. Ini bermaksud kalau dia dapat menyewa apartmen tersebut, bermaksud dia ada duit lah, kira dia ada hasil. Kira bisnes bomonya ni berhasil. Dan kalau kita tengok barang-barang yang telah dapat digambar, kita tengok seperti ada darah, seperti ada api, dan seperti ada bahan-bahan sihir. Kita tengok satu macam patung-patung Buddha. Jadi ini menunjukkan memang lelaki tersebut bomo sihir. Dan kalau kita lihat lagi gambar-gambar mangsa, terdiri daripada lelaki dan perempuan. Dan masih kurang pasti sama ada gambar tersebut adalah gambar pelanggannya ataupun gambar yang ingin disihirnya. Dan banyak gambar-gambarnya. Dan kalau kita lihat komen-komen orang di Facebook, ada yang dapat tahu yang itu adalah kawan mereka, sahabat mereka, mereka tag. Tapi pengguna-pengguna Facebook yang di tag tersebut, mereka tidak respon. Jadi kita tidak tahu sama ada orang-orang dalam gambar tersebut adalah mangsa ataupun durang yang melanggan bomo tersebut. Dan ada beberapa gambar yang saya nampak di situ ada tulis pemisah, ada yang untuk menyatukan, kita ada seorang lelaki tua dan ada seorang perempuan muda. Mungkin itu untuk supaya mereka rapat, dan ada juga yang pemisah, maksudnya untuk dipisahkan. Dan banyaklah gambar-gambar yang kalau kita lihat memang sangat menyeramkan, dan kita takut dalam gambar-gambar tersebut ada kenalan kita dan kita takut ada keluarga kita. Dan ada juga beberapa pengguna Facebook mengatakan yang terdapat ada abu mayat digunakan dalam ritual sihir tersebut.
Saya tidak tahu sejauh mana betulkah menggunakan abu mayat, wallahu alam. Dan kita lihat beberapa percikan darah seperti darah manusia, tapi kurang pasti, mungkin darah haiwan. Biasanya kalau sihir dia melibatkan ayam kampung, melibatkan kambing hitam, mungkin. Dan satu lagi persoalan yang pelik saya, ada beberapa borang pos laju. Borang pos laju dan beberapa barang sihir yang dia ingin hantar. Bermaksud dia ada buat bisnes menghantar barang-barang sihir. Saya kurang pasti apa barang sihir yang dijualnya. Kemungkinan minyak dagu, minyak pengasih, minyak pemisah, dan seperti ada patung. Saya kurang pasti apakah barang sihir yang dijualnya. Maksudnya dia memang jual barang sihir. Dan kalau kita tengok borang pos laju, gila banyak guys. Jadi maksudnya ada orang yang melanggan dia. Dan kalau kita tengok gambar tuh, bukan saja setakat orang Melayu Islam, tetapi ada juga orang India. Maksudnya pelanggan dia. One Malaysia guys, satu Malaysia. Ya Allah. Jadi bermaksud orang Malaysia memang ada mengamalkan ataupun meminta khidmat, ya, melanggan khidmat sihir daripada bomo. Astagfirullahalazim. Astagfirullah, ini satu perkara yang teruk lah ya. Teruk, dan ia melibatkan akidah. Dan semua tahu benda sihir ni dalam Islam dia syirik. Dan syirik kau keluar daripada agama Islam. Dan seseorang yang beragama Islam mengamalkan syirik, ilmu syirik, confirm masuk neraka. Bukan saya yang kata guys, tapi disebut dalam Al-Quran dan dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Jadi guys, saya tidak tahulah apa dalam pikiran orang yang sanggup ambil yang melanggan bomo sihir ini. Dan mereka seolah-olah tidak takut dengan akan dosa syirik ini. Ya. Biasanya kebiasaannya orang yang melanggan sihir ni, satu mereka dendam. Satu mereka terlalu suka dengan orang tersebut, dan satu lagi memang saja mau test power, ya, test power. Tapi hakikatnya guys, syirik ni confirm masuk neraka. Melainkan kau bertaubat dan kau minta ampun dengan orang yang telah kau sihir tersebut. Dan wallahu alam, kalau sihirnya tu berkesan kepada orang yang disihirnya. Dan banyak berita, banyak cerita yang kita dengar, orang yang sini kena sihir, orang yang sana kena sihir. Ya, banyak cerita. Dan ada beberapa orang keluarga saya pun yang dikatakan terkena sihir, tapi kita tidak dapat buktikan seseorang itu terkena sihir ataupun tidak. Ya, sains sukar untuk menjawab sama ada seseorang itu terkena sihir ataupun tidak. Ada orang kata kalau orang yang kena sihir ni, dia pergi hospital, doktor tidak dapat sahkan sakitnya. Cek darah, cek tekanan darah, cek jantung, semua okey, tapi dia sakit. Dan kemungkinan orang yang sedemikian memang terkena sihir, ya. Dan sejauh mana orang tersebut terkena sihir, wallahu alam. Kadang-kadang ada yang memang sudah penyakit kronik, tapi bila jumpa bomo, dia kata dia kena sihir, sebenarnya dia kena kanser. Dan ada juga kata ada orang dapat sakit yang ganjil dan kemungkinan juga dia disihir. Jadi untuk membuktikan orang ni kena sihir memang sukar untuk dibuktikan oleh saintifik ataupun ahli kesihatan, oleh doktor. Tapi berdasarkan apa yang bomo dibuat, benda ni tidak mustahil. Benda ni tidak mustahil perkara sihir ini berlaku, ya. Walaupun tidak dapat dibuktikan, tapi dengan bahan-bahan sedemikian, ya, mungkin saya yakin benda tersebut memang bomo tersebut melakukan sihir. Sama ada sihirnya itu jadi atau tidak, wallahu alam. Tapi berdasarkan borang pos, dia tinggal di apartmen. Mungkin dia tinggal di apartmen, dia sewa, maksudnya dia boleh bayar lah sewa, ya. Dia boleh hidup. Maksudnya mungkin dia punya sihir tu menjadi, mungkin wallahu alam. Dan ada beberapa
menghentikan peguam saya. Dia macam upkan tentang undang-undang sihir. Okey, undang-undang sihir perlu dijalankan di Malaysia. Dan memang Jabatan Agama, Mahkamah Syariah sukar untuk menguatkuasakan undang-undang sihir ini. Tapi kalau di negara Arab, undang-undang sihir ini ada. Saya rasa bagi pendapat peribadi saya lah, undang-undang sihir ni perlu ada. Walaupun dan perlu buat kajian macam mana untuk mengenahkan undang-undang kepada pelaku-pelaku sihir ini. Saya rasa pelaku sihir ni dia sama juga dengan seperti ajaran sesat. Jadi mungkin undang-undang seperti ajaran sesat tersebut boleh dikenakan kepada pelaku-pelaku sihir ini dengan membuktikan bahan-bahan sihir, gambar-gambar sihir, dan bukti-bukti sihir tersebut boleh dijadikan sebagai evidence untuk dijadikan hukuman sebagai pelaku sihir. Dari zaman Nabi lagi, Nabi Muhammad lagi, memang sihir ini wujud. Dan Nabi Muhammad sendiri pun pernah disihir. Dan kalau kita lihat dalam surah 3 Qul, Qulullahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, dan Qul a'udzu birabbin nas, di antara surah-surah yang Nabi sarankan untuk baca. Kalau kita baca Qul a'udzu birabbil falaq tu, kalau kita tengok artinya, ya, memang surah tu ditujukan kepada pelaku sihir. Jadi guys, kalau Al-Quran sudah kata sihir itu betul, bermaksud memang wujud orang melakukan sihir. Dan kalau kita lihat gambar-gambar yang Pomo tu dapat, kebanyakannya gambar-gambar dari Facebook. Okey, jadi guys, berhati-hati apabila anda upload gambar anda di Facebook. Kalau boleh, ini nasihat daripada saya, kuatkan pendinding diri anda. Macam mana untuk kuatkan pendinding diri anda? Tidak lain tidak bukan, kena solat, ya, kena solat, rajin baca doa, rajin baca Al-Quran, ya. Benda-benda begini akan melindungi kita daripada perbuatan khianat orang, perbuatan sihir orang. Kalau ada orang pun hantar sihir dengan kita, tapi kalau kita ada pelindung diri, insya Allah akan lindungi kita. Dan kalau kita sentiasa baca doa, amalkan sunnah Nabi, jaga solat, ya, jaga aurat, jaga tutur kata, jaga pribadi diri, insya Allah akan melindungi kita. Jadi guys, kita perlu kuatkan pendinding diri kita. Jadi guys, saya tegaskan sekali lagi, amalan menyihir orang adalah satu perbuatan yang syirik, dan syirik confirm menempah neraka. Jadi jangan amalkan perbuatan syirik guys. Jangan melanggan bomo, ya. Kalau yang melihat ni ada pernah melanggan bomo, bertaubatlah. Ya, bertaubat. Pintu taubat masih terbuka. Okey? Jadi guys, setakat itu saja video saya. Berhati-hati dengan bomo sihir dan jangan amalkan perkara sihir, sebab itu adalah syirik. Syirik menempah neraka. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Ali Bosku. Assalamualaikum.